Dala, kinapudno ken biyak. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Santiago 4 versikulo 11. Di kay agpipinadakes kakabsat ko, siya sino man amang padpadakes, wenno mangukom iti kabsat na, agsao iti maibusor iti lintag, kat okuman na tilintag. No okumam tilintag, saan kan a tao amang tungpal itilintag no diket may sakan amang ukom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyak. Sinalbag kasi ka ang karuba. Apay anagpuros ka iti bunga ti abokado, adi mo pa'y impakada. Basit lang matnana. Oray may sa tinalam, no di mo impakada, makunalat na atakaw. Nagadumat ti bunga na. Tanay, matintinagan. Apay, di mo amuan ang ina ti abokado? Ha, agtatakaw ka kit di ah. Manungay ti bayad tinalak. Amok pa'y no day talang tinalam, amangan no idi pa'y ngagtaktakaw ka. Saan ka laang anasalamaan? Italaang mat. Mamati akmat ken ka. Jak mamati iti ulbod akas ken ka. Anya? No di kay mamati, di saan? Kukwayo latan ti abokadom. Ah, na, Daytoy! ay sus! Agtatakaw ka lang arudan, bastos ka pa'y. Idarum ka kini apo lakay. Idarum ko day jay ngagtatakaw, apo lakay. May nakit din tinakaw dagiti bunga ti abokado. Ado, titinakaw na nga abokado. Ado apo lakay. Ingkabil na iti sako. Nusako, ado nga ron. Wan, apo lakay. Idi imbagak ngagtatakaw. Imbarsak nakit din kanyak ti abokado. Imbarsak na amin. Wan, apo lakay. Nagdiswan ti abokado, basang. Sinipo ko. Isong awan na tamaan iti bagay. Anya ka diti parikot mo? Agsabat ang dagitakiday mo, gapo iti misuot mo. Masurunak iti day asali. Nagdarum kanukit din kini Apo Lakay. Ha? Apay, kan asino tindarom na? Ni Melchor nga anak ta. Anya manen akalukwan ti inaramid ti anak ta. Awan ti kalukwan nga inaramid ti anak ta. Day asali kan day nga Apo Lakay nga ginlalaing ti aking basol iti daytoy. Anya nga min ti inaramid ni Melchor. Imposible nga agdarom jay tao. Naawan inaramid jay anak ta. Saan ka kadi makawawat? Awan ti inaramid ti anak ta kunak lang aruden. Kasarita tanto inton sumangbag. Anak, anya ka diti inaramid mo kan ni Sally. Anya kumangay ti aramidak iti radya na alas abakat. Jepud no ti ibagam. Sumango kayo kanu kan ni Apo Lakay. Anya? Nagdarom day jay abakat? Wan, kasta ti imbagan ni tatang mo. Jakmat mamati anak darum jay tao nga awan gapuna. Nangalak lang mat iti bunga ti abokado na. Apay nga min anangala ka. Maditi agala iti saan mo ako kwa. Insublik matlaeng. Idimbaga nang agtatakawak. Imbarsa ko kan kuan adag iti abokado na. Anya? Nakabasol ka lang arudan. Imbarsak mo pa iti abokado? Ay, iso anasuron kat indarum na kan. Imot kit di day jay abakat Di uray kanan na amin abunga ti abokado na. Pudno mat gayam anangala kanu ni Melchor iti abokado ni Sally. Ngem insublina, saan ka di? Ngam saan apan ang isublit inaramid na. No dikat, imbarsak na. Naguray ka man. Apay aday asali ti kanunungam. Imbes ati anak ta. Jak kayat atumanor nga agtatakaw ti anak ta. Kayat mo asawan, bayam amapatawan iti nagnunumwan adusa ti agtatakaw jay anak mo. Makulong iti selda ti tribo.
Noan niya tinagnunumwan iti tribu adusa. Saan ka di, arumbang nga iso ti mapasamak? Saan ko apulos nga anamungan dahitaan na pagnunumwan da? Sa lungasingam ka di, gaputa anak ta ti masaknan. Anya pa ingay? Jack kayat amakulong ti anak ta. Di mo ka di madlaw. Agaputa ka na yun nga isakit mo ti anak ta. Kat ti manor asaan anasaya at tigalad na. Naimbag ta nagsabat ta dito'y dalan, ina ti agtatakaw. Agkidawak iti dispensary iti naramid ti anak ko. Uray, tadi namot innala ti abokado. No saan ko anasalamaan, sigurado nga inyawid na. Amangan no naramanan pa'y. Iso nga rod at dumawatak iti pamakawan mo. Kabsat. No iso ti umay agparintumang iti sangok. Mabalin. Saan? Tasikamat. Sigurado adi na kaya ti agparintumang iti sangwanam. Kunana ngamin nga insublina. Saan apanang isubli dayjay? Gaputa imbarsak na. Ha? Bastos ti anak mo. Imbaglakit di ta sa anak anatamaan. Iso nga agsong bat itilintag dayjay a Melchor. Oh, anya ti pampanunutan. Agmay may sakamat dito'y arubayan, anak. Gaputain darumnak dayjay abakat sali. Mga ramidak nga rod iti rason. Apangi daruman na kanyak. Masurunak matiti paglintagan dayjay alakay. Inakuburan dagiti abokado na. Tapno margragda. Kat makabalasak. Ang mga nuad na makakita kan ka. At adamadusa ka. Sa anak ngagpadlaw, tatang. Nalaingak. Di dan tumaamuan. Asyak ti akin aramid. Ala, aganat ka lang. Tamang nuad kibaltang ka. Agan anadak, tatang. Gunggo na dayjay abakat sali nga imot. Nangako ti saritaan da tatang kan Melchor itay, nanang. Anya ka di tinangag mo, anak. Mapan ka no uburan ni Melchor ti abokado ni Nana Sali. Anya? Ay, unay lakit din dayjay akabsat mo. Di naam mo ti paisuro. Ay, napanan na ka di. Kunana mo't ang mapaninton na sipngat. Tapno awan ka no ti makakita kan kuana. Ay, agar aramid iti saan anasaya at ti kabsat mo. Kasano nga tano maduktalan dati aramidan na. Ay, madanagan hak. Amangan no adamadi nga ibu nga ti aramidan na. Wan, nanang. Kasta ti kunada. Adda ka no madi nga ibu nga ti dakas nga aramid. Adda akong itilingad ti abokado. Ipalapal ko dagiti inalak akayo. Iti ayan ti abokado. Tapno maragrag ti bunga na. Sigurado nga adun to ti matinag abunga na. Kat maklaad dan to inton bigat. Amakariing da. Balsak day ta bakat sali. Adda karkarasa kasi. Ibulos ko man dagiti nakarakad nga aso. Saan daunay nga agtaol, nga maagkamat kan agkagada. Inayadak nga ibulos, tapno saan amakadlaw tagtatakaw. Sige, ing kayo kamaten no asino man day tangag karkarasakas. Ijay! Ijay! O sige, kamaten nyo! Iti ayan ti abokado tinagturungan dagiti aso. Adda siguro agtatakaw iti abokado. Nagdadakkel nga aso ko may dito yan ko. Anay! Kinagat na. Mangkidag iti bangor ko. Anay ko. Ay, nakapanaw dan. Ay, sayang. Saan ko idaan na pangor. Anay ko. Nasakit ti kinagat na. Agawid akmat dan. Anay ko. Abay, pinalubos ang anapan ni Melchor. Ija ayan dasali. Abay aya. Bayam, tadamot nakamnan. Tapno makabalas iti dayjay asali. Adda ka dinakam ti plano na nga aramidan.
Nangag ni Mila ti saritaan nyo. Sakbay apim manaw ti anak ta. Nanang, tatang. Ni Melchor dayjay. Apay akas la marigrigatan. Inakilukat ti ridaw. Melchor! Anyat napasamakan ka! Tulungan dak nanang. Nasakit ti bagbagik. Kinagatdak ti aso. Anya! Masapol nga bayad da dya asali iti daytoy anak pasama. Mamuan da siya tinang palapal iti abukado da, tatang. Ipandak ko may di ospital. Nagsakit, tatang. O anya, makitam ti bunga ti madi nga aramid. Anak, Kunak no makabalsak ni bakit sali. Hanggang kastoy mo tinaganap ko. awan tinasaya at amaganab ti panagibales. Inanusam ko malatan no anya ti ipataw ti lintagkan ka akas dusam gapu iti naramid mo. Ngam saan kumat nga inala ti abukado na. Insublik mat. Ngem imbarsak mo. No kumata di mawat kalatan iti pamakawan. Saan kumaan na pasamak ti kastoy? Jack ni namnamang at dagayam aso daan naungat. Anak, awan ngamin nasaya at pagbanagan ti madi nga aramid. Kas kumaita, dakdakas tinapasamak. Ha? No sa anak anapan nga agpaiso. Sa anak kumamot anak kagat iti aso. Nagawid ka man. Asino ti kadwa ni Melchor iti ospital? Agsubliak matladagos ijay. Umayak lamang ala iti pagsukatan mi. Nakarumot ti napasamak kan ko na. Iso abalsak da dya asali. May sakamat. No kumata inatipam ti anak mo iti plano na nga aramidan. Jakmat ammo nga dagayam aso da naungat. Uray awan aso da. Binagbagaam ko madya anak ta. Inkakit di agremedyo iti kwarta. Dakkel ka di ti masapol. Dakkel ti mabayadan iti ospital. Nagninapay ti injection na. Mano aribo ti masapol. Sinalpagkit de. Binaybayan nyo lang kumaan na dosa ni Melchor. Ngam ti kinagat ti aso. Maggastos kayo pa iti dakkel. Tinapagnunuman na do sa ti agtatakaw, ket makulong iti sumagmamanulangal daw. Depende, no kasano kaado ti tinakaw na. Ita, nagbayag ket nga rod iti ospital. Tipay parikot. Tidakkel abayadan nyo di ospital. Ang mga namaduktalan da pa iti inaramid ni Melchor. Oy, saan mo asasawan? Nakakasilang nga rod ang jakabsat mo. Sobrang day di adusa na. Madi nga minti agibales. Nang runa, no adapay madi nga aramid mo. Di ka matan matagtagari. Anya ka di ti pampanunutam. Adda ka di manen madi a plan-plan mo. Awan, bakit? Naamiris ko. Ama din sa ti aramid ko. Isungad adda nga grigrigat tayo. Nasaya at mo't no nakaamiris ka. Amin ngamin amadi nga aramid kat adda ibunga na. Into nagsasango tayo ijay ayan ni Apulakay. Dumawa tayo ti pamakawan. Ken bagbagaan ta ti anak ta. Nga agtungpal iti anyaman a paglintegan tapno saan a maisagmak. Wen, saan kun nga ayunan ti dakes nga aramid na? Nasaya at mat ta nakaamiris kan lakay. Kanya ti makunam, iti pabasol kan ni Saleh Melchor. Agpaiswa ng purusak iti lima abukal, apo lakay. Idi imbagak abayadak. Kunanak din nga agtatakawak. Isungay purwak ko kuana ti abukado, apo lakay. Saleh, timbagam kit may sasako. Limlimagayam abukal. Wah, ako lakay. Kunakla dayjay gapu iti sakit tinakom ko. No maminsan, di mo subsobra ante bagbagam Lima abukal. Pinagbalin mo ang may sasako.
Pakawanan na ko ma, nanasali. Sana na maulit. Ala, gaputan na pudno ka adumawat iti pamakawan. Sige, pakawanin ka. Tangay asom tinangkagat ken ni Milchor. Makigudwa ka, iti gastos da, iti panaka-hospital na. Juan, apo lang kay. Ti maysa nga ama, saan ko mangagbalin akon sintidor iti anak na. Saan met anasaya at ano adda nakabasol kan ka, kat balsam, nang runa pay nga rod no ubing tinakabasol kan ka. Iwanwan kit di, tapno mailintag ti dalan na. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysa pay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Nainbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam. Inta ibasa ti Santiago. Kapitulo 1, versikulo 2, 3 kan 5. Kakabsat ko, ibilang yu aragsak no aglakam kay iti amin akita ti pakarigatan. Agsipod ta amuyo, ano agbaligi ti pamatiyo, amang sarangat iti kastarigat, patauden na ti anos yo nga agibtor. Ngam no agkurang, ti siya sino man kada kayo iti kinasirib, agkararag ko maiti Diyos kat maikanto. Ngamin, managparabor ti Diyos, kan si aayat amang ted kadagiti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, Kylie, apay ka di ngagsangsangit ka man. Friend, masaksaktanak. Gapo iti pagpakita kanyak dagiti dadakkel ni Dondon. Talaga nga minadidak kayat para ka ni Dondon nga anak na. Gapo ta marigrigat aklaan. Ay, kasta ka di, friend. Wen, idi impasyarnak ni Dondon iti balayda. Idi naamuan dagiti dadakkel na amargrigat kamilaang. Naku na ti inana, asaan akas kanyak ti kayat dang agbalin amanugang. Kalpasan na. Pimanaw kamin kan ni Dondon iti balayda. Ay, kas nagayam. Naimbag lakit din tasaan nga imala ni Dondon kadagiti dadakkel na. Si kamot gayam, Dondon iho. Naitulod mo ka di matlang, ti anak ti mamirmiraot, akayan ayat mo. Mama, Papa, apay ka di akas jay tim pakitayo iti kaayan ayat ko. Pinabainan yun iti kas taunay. Apay iho. Awan ka din ti makitam anasaysaya at ngam iti dayjay a babae. Gusto ti ina, miho. Ngamin, sana may bagay ti pamilya tayo. Kadagiti kasje a klase ti panagbiagda a marigrigat laeng. Anyan tulaang ti makuna dagiti tattao amakam-am mo kada kami kan ni mamam. Lumaamuan da nga anak matgayam ti marigrigat ti manugangan mi. Nakababain, saan ka di? Naulpit kayo iti padayo at tao, Mama, Papa. Apay akasta kayo. Panagkunayo kadikit. Makontento ak iti biyag ko. Gapo ta maipayo aming kanyak abanag akayat ko. Dondon. Pudlumat. Gapo ta kurang ti panawin nyo nga ipapaayo kanyak. Awan pa'y awis ko kada kayo apinat gandak. Nukunak nga intay makimisa iti Domingo. Didak pulos patgan. Ngamin, tila negosyo, ti kanayon nga ininto na rin nyo. Dondon iho.
Amom ka diti bagbagam, Amo. Sige. Ituloy ulat tanti aramidin niyo. Total. Anak dak laeng. Ket awan ti bael ko amang lapad kada kayo. Anya? Ay, kastagayam dondon. Pangasin. Tulungan na ka ni Kylie. Tamangan mo't no maupay. Kapwede ipakita kan kuha na dagi di dadakil. Ket mapanunot na ti makibreak na niya. Iso nga pangasim ha, tatulungan na. Di ka madanagan dondon. Jaksar dengan abagbagaan ni Kylie. Agyaman ha, Kulin. Awan anyaman na. O ala, agi na nakakitin. Tapno makapanunot ka, iti husto. Magda, honey. Handa ka matlagayam dito yung kubo. Wan, honey. Kayat ko ti makalangab iti presko nga angin. Kayat ko launay ngamin ti kinapresko ti angin ditoy. Kabayatan ti panang buy-buyak kadagiti napipintas asapong anay mula iti aglawlaw ti dakkalabalay tayo. Huwag nga agpaiso, honey. Napintas nga buy-buyaan dagiti nagpipintas a masetas. Sakat dadakkaldan. Oh, honey. Oh, apay ka di. Kalaat ang nagliday ka. Oh, ti anak ta, honey. Apay ang nagbaliw matan. Nagbalin matan na sukir manipod addan kayan ayat na. Iso nga inton bigat matlaang. Mapan ko sarakan ti pagnanaadan day ti ababae. Takasaritak dagiti dadakkel na. Abagbagaan da ti anak da. Tapno adaywan na ti anak ta. O sige, sikat ti makam mo, han. Da kayo kaditi ama ni Kylie. Ay, huwag kabsat. Siya nga raod. Anya ka diti maipay ko kada kayaw. Ayan ti asawam takayat ko akasarita. Ay, mabit lang tayabak. Ay, mala, sumrek kayo pay Saanan, dito yaklatan rar. Oh, una yan, daytoy balayo. Anyan tulangan, ti makuna dagiti tattao kada kami. No kastoy mati kasasaan ti pakaikamangan ti anak mi a pamilya. Ay, sana mabalin ti kastoy. Nay, adamot sang kailay. Naimbag nga aldaw yung kabsat. Anya ka diti maipaay mi kata kayo. Kan nakapasyar kayo mag. Umay ko lay baga kada kayo. Abagbagaan nyo ti anak yo. Tadaywan na ti anak mi. Anyan tulangan, ti makuna dagiti tattao kada kami. No maamuan da amay salang anak ti marigrig at ti maasawa ti anak mi. Ay, no siyak amay sa. Di mi mat ipilit ti anak me iti anak yo. Agam saan mat amabalin alapdan mi da. Tadama nga Roderick na kan panunot da. Apay adiyo kasarita ti anak yaw, madam. Nga isulaangan ti umadayaw. Ulita ka? Sana mabalin ama ikamang ti anak mi. Iti kaskada kayo amarigriga. Imun unan ang nagawid ni Pulin. Agpalingke pa'y kano ngamin iti sangpet na nga iluto na. Wenton don. Imbag pa'y kan kwa na. Ngamin, naragsak. Kan awan parikot da iti kaayan ayat na. Di mo na ituloy ti ibagam. Maawatak ti kahit mo asawan. Don. Pakawanan na ko ma. Nga masapul nga aglin ni patan. Anya. Apay. Anya ti makagapo. Gapo kanyak. Saan kayo nagkinkin na awatan kadagiti dadakkel mo? Pangasim. Saan kumamot akasta? Akilaat-latan ti pangadeng mo. Ngam saan tamatlaang anaragsak. Gapo ta dalapad iti ayan-ayat ta. Dagiti dadakkel mo.
Di mo amuno kasano kadagsan ti marikrinak. Dondon, agin naswastan. Taday ti pagayatan dagiti dadakkel mo. Kasta, tirumbang nga aramidan ta. Mama, ayan ka din ni Papa. Takayat kayo ang makasarita. Dondon, iho. Apay ang makong ungat ka. Ayan ni Papa. Kaya't kayo akasarita ko, nak. Oh, ala, agtugaw ka nga ron. Tain nakayaban ni Papam dita sila. Oh, aday tamat gayapan. Oh, apay, Dondon, iho. Ada ka di parikot? Da kayo kan ni Mama tidak kalaparikot ko. Makita yo itan ti bunga ti aramid yo. Gapo kada kayo. Nagwin na suwas kami ni Kylie. Iti relasyon mi. Iho, kayat da kala nga ilisi iti mabalin a pagbalinan to ti biyag mo. Ah. Iso na sayad mo. Tani Kylie a mismo tinagdisnudo anak kiwin naswaskan ka. Kinapudno na. Napan ko kinasarita dagiti dadakkel na abagbagan dati anak da nga adaywan na ka. Makita yo day tang aramid yo. Ngem di kay madanagan. Papa, Mama. Natungpalan ti kayat yo ang mapasanak. Apay ka di akas dati lagam asim bangpad. Ada ka di diyo na kinaawatan ka ni Dondon. Nanang, nasakit man para kanyak. Ngam nakiwin naswasakon ka ni Dondon. Ah, anya, angam apay anak ko. Agin inayat kayong mat saan ka day? Anak, anya nga iti kunana. Nalabit. Kagura nakitahan, tatang. Yamin, kalat da ito'y apangedeng ko. Apay ngamin, akala at latan ti panggandeng mo. Siyempre, masaktan at tirik na jay tao. Ngam inlawlawag mo ka di, ti makagapaw, anak ko. Wen, nana. Mauricio, awan ni Dondon iti silid na. Inak ko maayaban tamangan tayon. Napanan nga tanday diyeng ubing. Di man lang nagpakpakada. Oh, oo na yan. Le, ada nag-message. Mabit lang tabasag. Ang mga no iso na ito'y. Iso nga pa iso. Mama, kan papa. Di dakon sa pulan pa tawan matlangan ti serserbi ka na kayo. Makaamu ak matan iti biyak ko. Bye, mama, papa. Agan anad kayo kuma akan hayon. Kat di dakon pakadanakan. Ayan ti anak ta. Pangsapulan takan kwa na. Ay, unag pa isuhan eh. Oh, ikagumaan ta sa pulan ti anak ta. Jak lakit di kayat nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Kylie, friend. Nadamag mo ka din? Ti anya, friend. Isumat lagayam aditan makikita ni Dondon dito'y pagadalan. Taawan gayaman dito'y. Kasta ka di. One friend. Apay, di mo amo. Saan? Tila ang amok. Pimanaw ka nun ijabalayda. Napan ngamin dagiti dadakkel na ijabalay. Ket dinamagda no adda amok maipapan iti panagpukaw ni Dondon. Iso ang mariribo ka nakmatlaang. Gapo ta amok asyak ti maysa ang makagapo. No apay at pimanaw ijabalayda. Unay matngaminan. Gala at ti panang i-break mo kan kuana. Kundi mo man lainik kan iti gundaway na amang ibagamat iti side na, friend. Mariribo ka nak, friend. Sa dino nga taitan ti ayan ni Dondon.
Oh, kasano da ito yun, honey? Talaga madanaganak iti mapaspasama kita. Di tapay nasarakan ti anak ta. Sa ita, inot bataan ang maluglugi ti negosyo ta. Anya ka di da ito yun ang mapaspasama iti biyag tayo. Honey, itala maamiris ko ti amin. San abalik uray kasto iti mapaspasamak iti negosyo ta. Basta lakit di saan ta napukaw ti kakaisuna nga anak ta. Adayo ang napatpatag ni Dondon hanggang ti negosyo ta. Anya ka di tinaskan nga aramidan ta. Di mo ka di malagi ti reklamo ni Dondon kadata. Uwan, malagip ko, ani. Tunggal awisan na ta ang mapan makimisa. Pulos adita mapatkan. Takasano, sayangan tamat ti aldaw ta para itinegosyo. Ang ita, inot lakat nga rod ang maluglugin ti negosyo tayo. Diyak makaturog. Kumusta nga taitan ni Dondon? Talon atawan tinapalabas, manipod nagpukaw. Basol ko. No saan ko kumanga in-break? Saan kumamat ananayunan ti dagansan na? Takas jay lang arudan dagiti dadakkel na. Ngam in-break ko palaang. In-break ka, Dondon. Gapumat lang kadagiti dadakkel mo. Nalpasan ti misa. Adulat ta ti makimis-misa dito eh. Nabayag mo tin ajak imay dito alugar. Isaw nga ure adayo ti ayan ko. Imayak lata. Takailiw ko mo tin dito alugar. Dondon iho! Oh, ni mama. Kadwala ni papa. Anyat ko kuwenda dito eh. Imay da ka din nakimisa? Saan mo't asigod ang makimis-misa da? Jak pagbabawihan ti anyaman ang napadasak. Kabayatan ti adayok kada kayo. Gapota kayat ko nga ipakita. Adyak mang namnama iti anyaman nga adda kada kayo. Mama, papa. Isa o mas pinilik ti tumakder iti bukod ko asaka. Iho, pakawanan da kami kuma. Dakal tinagkurangan mikan ka. Kat tinegosyo tayo. Inot matlang analugi. Kat marigatan kami ang mangisubli. Pudno day ta iho. Nalabit, palagip kada kami ti apo day to eh. Kaputapulos asaan kami ang makimismisa ini. Pulos, adimi inikan iti panawan ti Diyos. Naglawag ayam daytoy a close, Jim. Ita lang amin ang makaumayan sa po iti concert for a cause. Para iti may sa a cancer patient, akabagyan ti may sa akaadalan mi. Madam Damalaan, mangrugin ti programa. Mangbiro kak iti komportable a pagtugawak. Anay ko. Ading, okay ka kadilaang? Pasensya ka na. Nasipnget ngamin. Nailat ti pagnaan. Gaputan na gado ti tao. Okay lang, Manong. Sige nga, Rod. Tila nga. Ti boses na. Kasla ni Dondon. Kasano ko mga iso? Nakutong dayjay. Medyo nangisit dayjay lalaki. Naklangan agbero kiti pagtugawak. Dituyak langan na banda. Tapno mabuyak ang naimbag dagiti ag-perform. Makitak idaan na imbag.
Ading. Ah. Mabalin ka diya, pakidenden basi. Makiabayak man. Awan ngamin bakante ato gaw ijay. Mabalin ay makiabay. Sige. Si Kang Agpaiso. Dondon. Wen, siya nga rod. Kumusta kan? Sa baliitan tilangham. Kastoy ti lang nga. Tinagdalan iti padas ti biyag. Ba nagapagyamanak mat? Tanojak na padasan ti rigat? Saan ka nagbalin, anatibkar? Agyamanak, tapinat gamtikid daw kong agsarita ta iti daytoy diso. Natal na, kanawan matatao. Uwen, Dondon. Ngamin, nabayag nga inururay ko daytoy akan ito. Tapno makapagkidawak kan ka iti pamakawan. Iti panang waswas ko idi iti ayan-ayat na. Gapo kadag iti dadakkel mo. Sa anak-anak balin anatibkar idi. Kinagura ka mat. Gaputa nagpailuyosak iti sakit na marikriknak. Jak kinid daw daytoy agundaway. Tapno balsan ka. Nadikit, agyaman nakiddikin ka. Gaputa babahan iti kasya na pasamak. Nasursurok ti agbalin anatibkar. Nagmaymaysa ka iti biyag. Ngam naanusam ti anyaman arigat mo, Dondon. Talaga kasta, Kylie. Kabayatan ti adayok. Awan sa bali, anagbalin na kalasag ko. No saan natin na marswa. Uray kasano sakit tinakam ko, kadagiti dadakkel ko. Jak pulos binaybayan ti relasyon ko iti Diyos. Kablaawan kayo, itinarag sa kapanagkalay sayo, Kylie, ha? Dondon, iho. Agyaman na, Mama. Agyaman kami. Kablaawan kayo, anak ko. Naragsak, nagasat a panagkalay sayo. Ay, kamaudyanan na. Dakay metla ang tinaituding para iti tunggal may saan nagkaw. Huwag nga ron, abalayan. Mala, agsasango tayo mangkit di abangan. O may kayo, nabalayan. Abalayan. Tunggal banag, ket adda pagpatinggaan na. No adda panawan ti panagliday, dumtengtong matla ti panawan ti panagragsak, ket magunod mo ti baligi, kas bunga dagiti sakripisyom. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 1. No makaadom ti uminom iti arak, nangalawngaw ka, ket agbalin ka amaag, maysa a kinamaag ti agbartek. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biyak. Oh, my love, my darling. Nabartek manen ti sarangusong iti ara. Ay, wen nga rod. Ay lapo, pakawanam ti tao akan hayon anabartek.
Nimbag tamaan ano, samti kas takasanger ti asawa. Ay na, nanang. Numabalin la ko mga isukat ti asawa. Nabayagan nga insukat ko ti mamartak nga asawa. Di ka pa'y lakot, insubli ka dagiti dadakkel na. Uray isublik, tadamad sa ka nang agsubli, nanang. Ay, jak lamakaan ano si ti kasta klase ti tao. Kanayo na nabartag, sapay sumanaaw, makatitilang. Nalaing agsapol iti kwarta. Ngam nalaing mat nga agbarta. Ay, wan nga raw do. Una yun, ti asawa mo. Edna, mainom ka dito yung kabelyo adanom dito eh. Tunay kayon, tatang. Wen mainom day ta, tadanom nga rod. Ay, di kaya't ko asawan. No nadalos unusan. Amangan ngamin nun narogit. At sana mainom. Mainom day ta, tatang. Ay, apay nagbartag kayo manan. Minom kami nga ron diti ara. Iso na barta ka. Saan kayo kuman nga uminom iti arak? Kanayo na masuron ni nanang kada kayo. Kasi lang ni nanang mo. Ngam di na maiturad a panawan. Nga ta, amangan no saanan amakaanos, kat panawan na kayo. May pasigurado kan ka. Di nakto panawan, tinayo. Bagbagampan mo't manugang mo. Ay, kanayon la na bartag. Ay, makauman abagbagaan. Saan ko mabilang no namin ano ka binagbagaan? Ay, agnakam to siguro, no makaala iti sakit na. Barang no inton makaala iti sakit na kat malasatan na pa ay. Saan na nga ilayaw? Ay, yan adayong kumaapaw eh. Uray ikararag mo nga yadayo ti apaw. No kanayon mat nga asit ganti manugang mo ti pakaisagmakan na. Ay, unay la, katigas gasat ti anak ta, anak katumpong iti mamartak nga asawa. Ay, no kasla ko maaso ang mabalin nga abugan. Nabayagan nga inaabog ko ti salbag ang mamartag. Tatang, apay anak kapanimit ka? Nadagsan ka di ti ulo? Ang dala pang panunutak. Mabalin amamuan ti pampanunutam, tatang? Ay na, para ka dagiti nanakman lang ti pampanunutak. Nanakman? Apay, ada ka di mo't nakmo, tatang? Edna, nagkunakan ka, nga awan nakam ko. Kunan ni Lolo, ano nakaro ti kinamamartak ti tao? Kaawatan akurang ti panagpampanunot na. Di mo patpat yun ti bagbagada. Di saan ko apat yan ni Lolo? Rabak lang nilulom ti imbagana. Limpyo ti panunot ko. Saan ka nga rudan nga agbarbartag tatang? Tapno saan nga ibaga ni Lolo, akurang ti panagpampanunot mo. Napanan ka din ni tatang mo, Edna. Sana nagpakada-kada kayo, nanang? Ay, saan nga ron? Di na ka di imbagakin ka tinapanan na. No saan nagpakada-kada kayo? Agpakada pa'y nga takanya. Ti kayat ko asawan. Awan tinasasauna no sa dino ti papanan na. Kayat ko asawan. Awan ka di tinasauna no sa dino ti papanan na. Sabalit agpakada ken mangibaga iti papanan na. Nawa taman ako. Agpakada ken mangibaga? Saan ka di nga agpadadagita, nanang? Duma ti kayat asawan ti pakada ken mangibaga. Apay, ada ka di masapulyo ken ni tatang? Manipod itay bigat apim manaw. Aging ka ita, awan pay. Hay, makapasuron. Napanman siguro nagbartak Kasta lang matiam muna nga aramidan. Naibagtan sabat ka manong. Agdangamin abuyo nga inlutong iti balay. Yalaman kit diti arak. Ta uminom tayo iti balay. Uy, nagsayatan. Nabayag adyak nakaraman iti abuyo kat. Naraman ti abuyo, nananam.
Nakaraman kagaya man iti abuyo, manong. Wen, ngam, nabayagan. Ala, ingka nga ro din mga iti arak, manong. Ay katuna, mayat man ti ayos ti arak. No adda pa kuyog na karni ti abuyo. Duwata ka dilayan nga uminom, manong. Katuna, basi ti karni ti abuyo. No mga awis ta pa iti kadwata, ay, isupay ang makipulutan. Wan matkit di, manong. Duwata lang nga ro din nga ginom. Ay, Jack, samat makaawi din. man, ano ko man, no, di kan makahawid, manong. Balay mo ito yan mo. Ano, kahit mo. Di tulod ka na dyan balayo, manong. Sa bagay. Iturog tanto. No sa di no ti pakadandanunan ta. No ijedalan. Di jetan amaturog. Wala, manong. Sana parigod day ta. Sige, inom gindi. Kakaiso na nga do ba ti arak? Una, tapno mananam ta ti ragsak nga itden ti arak. Ay, indon marandama. Itulod na siya balay, ang mga nusap-sapulan na ni manang mo. Wan, manong. Nga, aginom ta pa, isakbay nga, itulod ka. Sige. Nakita yo ka din ni Bantor, tatang. Apay asapulam di mamartag nga asawam. Agawit to numaangsan. Ay natatang, ang mga no adadakis ang mapasama kan kwa na. Nuadaman takas ang mapasama kan kwa na. Ingkay baga kadagiti dadakkel na, tamakamudan kan kwa na. Saan nga ta nakababain? Apay kumaan na ka babae. Saan mo na pagtaktakan ti awan serbi na nga asawam? Sige tatang, agawidak nga ro dun. Rubag lang. Kakat birbiro ka rin ti Bartag. No amo na ti rimwaran na. Amo na mo ti sirkan na. Amom ka day, nasarakan da nila kay mo akakaindana ni Mara. Anya, ti bakit abalasang nanang? Wen, napan kanuin darom ni Mara, ti asawam. Bay, anyo nga idarom na, gungguna na. Imbes anagawid dito'y balay, saan ta ijay ayan ni Mara tinapanan na. Saan ka di anasakit tinakam mo? Ay na, no isukat na kin ni Mara, adakan ko na. Saan ko asayangan ti mamartak akong sumisyon? Kung naklakit din nasakit tinakam mo. Ay sana nang, no day jay ti kayat na, o di bay anyo. Oh, apingin may ka dito'y. Kunak man no ijay balay ni Mara ti simang patam. Ala, inka ijay ayan na. Nabarta kak lang mo't bakit? Saan kong amo? Napanak gaya mi balay da. Saan nga ta nga ingagaram tinapan? Kanayon ka mat amabarta kat amom mat ti pagawidam? Saan ko nga ingagara? Bakit? Pangaasim mata, tulungan nak. Indarum nak ni Mara. Awan ti mauray mo kanyak atulong. Inaramid mo iso asulbaram. Di nak ibibiyang. Nabarta ka? Bakit? Jack amo tinapasamak. Ay di nak man awag-awagan iti bakit. Dayja amara ti awagam iti bakit. Ay, pangaasim mata na bakit? Pakawanan nak. Jack kayat ni Mara. No saan mo akayat? Apay nga rod nga ijay tinagawidam. Bakit? Saan ko nga ingagara tinapan ije balay da? No di mo kayat ti pumanaw dito'y balay. Siyak ti pumanaw. Mapanak ijay balay datatang. Umayak mampay dito yung balayaw, ading ko. Apay, pinapanaw na ka ni bakit mo, manong? Nakapungtot nga rod. Imbagak ngamin asaan ta amapan ijay ayan ti bakit abalasang. Ngam ipilit mo mat ngamin. Kunak no sa anak makaturog ijay. Dahil jay mata babae. Kayat na nga gidda ka iti asidag na. Ay, nabarto kak. Iswadyak amo tinapaspasamak. Nagkaradap ka. Anya nga ita. Indarom na kan. Ay, tulungan na ka diya, ading ko. Ibagam nabarto kak, ang nakadanon ni Balay Damara. Ay, Dahil talang ti maitulong ko, manong.
Ay ngam no may papaniti pungtot ni bakit mao. Sorry, ngam awan maitulong ko. Mapanak na kamlakit di ana bertekak. Barang mamati ti asawak. Pinapanaw mo met kaya man ti asawam. Ay natatang, kasuron ko. Iso nga inikak iti pagnakman na. Ay no, hindi pa ila ko mga inik kam iti pagnakman na o di nasayaat ko ma. Jak ni namnama akas to iti mapasamak, tatang. Agreeing kan iti kinapudnaw. Anuam ti kasjay nga asawa. Ikak iti ultimatum na, tatang. Oh, anya nga ultimatum. Nula ka tagbaliw, awatek. Ngam no saan, ay, bayak at arak ti kademnana. Barang ano agbalbaliw pa'y. Hangam no saanan. Pagawida mo ni di balay ni nanang na. Talaga kasta ti aramidak, tatang. Edna, anak. Kasarita ka kuma. Ay na, kasta ko maakanayon, tatang. Nagtaer ka mat no saan ka anabarta. Kwa, anak. Kaya't ko la kumadamagan. No kaya't mo ka di nga agawid aki di balay. Ay kayat ko ngam ko na ni nanang. Ikatampay ti panagbarbartek mo. Tapno makaangawid kan ije balay. Ha? Kasta ti kunana? Wen tatang, iso atap no makaangawid ka. Saan kan nga uminom? Taibagak mat kan ni nanang, asaan kan nga umin-inom iti arak. Ay, uwan anak. Ikagumaak ti agbaliw para kada kayo. Aramidom, tapno mapakawan na kan ni nanang. Di na ka di kagura, anak. Apay kumakagura ka, tatang. Basta saan kan nga uminom iti anak. Tapno palubusan na kan ni nanang nga agsubli ije balay. Nakita kami kan ni tatang ije dalan nga agturong ije pagadalan, nanang. Nabartek ka di manen, anadulpat. Ay, saan, nanang? Ay, nagtaerkit di, idi nakita. Nataer ni tatang mo no saan anabartek. Ngem no nabarteken, nagdulpet ken nga lawngaw. Ay, nanang, pagawidan tayon dito balay ni tatang. No agbaliw Ngem no saan nga agbaliw, lipatin yon ti panagsubli na. Nakita kami, ibagak nga agbaliw. Tapno agsublin ditoy. Ala, adaken ka day tanak ko. Ngem siya, pulos ajak padapawan dito'y balay, no talaga asaan nga agbalbaliw. Ay, nagsabat tamanan dito'y dalan, tatang. Uwan anak. Dito iti pagnaak, amapan iti trabaho. Saan ka di nga adda maararamid abaro apasdak iti asidag ti pagadalan nyo? Wen tatang, ay, ijay ka diti pagtrabahwam? Uwan anak. May saak at trabahador ijay. Amuyo, tatang, imbaga kanak ni nanang, anataer ka kanu no saan ka anabartek. Ngem no nabartek ka, nagalas kun nagdulpot ka kanu. Ha? Bayam, tagbali na ka nataer, anak. Armak ni nanang mo. Ha? Armam ti asawam, tatang? No kasapulan, apay kit dinasahan. Mapalin ka dito umay agaram, Cindy. Saan akong nagbarbartag? Kas makita mat, nataer akon. Maikarim ka ding agbalbaliw ka? Ikari ka, agbaliwa ka para kada kayo apamilyak. Nulakot na pudno ka nga agbaliw. Sige, awatin ka. Ngam no agbartek ka manan, pagtalawan ka. Ikari ka, napatpatag kayo ngam ti ara ka. Numay saak idi amaag. Saan itan, tanaka amiris akon. Kat ikari ka, talaga nga agbalbaliw akon. Liklikan ti arak, tapno di ka maisagmak. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects,
Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.